Babi, jak tak koukám, když se tady na ty sportové věci koukneme. Mm-hmm. První co? Co říkáte? Takové no, flíčky. Mohla se to trošku oprat ještě před natáčením. Trošku blbě. Jako. Rychle oprat. Jako jde vidět, že to používá, že asi fakt jako ten box hodně tam hraje velkou roli. Jo, ale trošičku oprat, nebo nevím co, ty ramínečka pod prsenky. Tak tam byly nějaké také hnědší prostě čárky, tak za sebou zvláštní, jo, jestli jakože to bylo něco víc takového zajímavějšího, nebo to byla nějaká jakože rtěnečka, nebo nějaké bahno třeba, tak je to asi něco, co se už nedá prostě vyprat, no. A máme tady nějaké chrániče i s rtěnkou. No nevím, mohla to jako očistit pod vodou, oplachnout. No zuby treba čistiť dvakrát denne, minimálne, predsa to všetci vieme. Takou aromaterapii tady máme. Hej, hej. Ja ani neviem, co mi to pripomína. Ukáž? Tak je to hnedé, tak to pripomína, no asi. No tak na rovinu, babi, ako. Tak řeknu to na rovinu, vypadalo to aj bobek. No ale co tahle? Ta už si nieco asi zažila trošku. Vypadá, že nejakej... Tady... No. Šňurečka tady trošičku. To už neviem, to už bych asi vymienila. Roztrapkaná kabelka v modnej show naozaj nemá miesto. Ale zase, ak by ju trošku... Možná bych ju trošičku očistila, nevím moc. Vysala rovno. Vysala, nejaké vlásky tam sú trošičku také. Cítila som sa troška zmetenie, pretože neviem, čo si mám o tom myslieť. Myslím si, že naozaj každý si vie nájsť chvíľočku na vyčistenie kabelky alebo iných vecí. Nejaký vysávač malej tady nemáme, že? Ježišmarja. Fúha. Ale dosť ako... Fúj. No. Ale ako, ja prvú takú výčitku a prvý hejt, na každom druhom kúsku sú ešte cenovky. Sú naozaj cenovky? Fakt? Skoro tady však. Nemáme, ale... Že by pokúpila niečo? Nejde o to, ale veď, ako, prečo sú tu cenovkou vystaví? Nic není. Aj tu sú cenovky. Aj tady mám. Ale nie, že výsačku, ale cenovku, chápeš? To... Aj cenu. No ako nosiť do oblečení s výsačkami, to už je trochu menší trapas takovej. Ale tak co to znamená, že ako si to kúpa teď, nebo že to vôbec nemiela na sobě? Takže si je, že prezentovať sa, že koľko to čo stálo s cenou... Myslíte, že si ešte nakoupila nejaké veci na tie maniačky? Možno si bola kúpiť a v tom ruchu zabudla dať dole cenovku. Babi, ja som v nákupných maniačkách štvrtýkrát a toto tu ešte nebolo, akože... Ale všechno to je z jednoho obchodu a všechno to je nová kolekcia, babi. Ja tam chodím často. No, vysačky. Čo ja som mala říct, masakry, ako... Ak zistím, že po skončení show pôjdete veci vrátiť do obchodov, tak u mňa veľmi klesla, priatelia.